Halo teman-teman, balik lagi di channel ALIF Fun Time. Kali ini kita akan review mainan motor-motoran yang harus dirangkai terlebih dahulu. Seperti ini. Ayo kita coba lihat apa dalamnya. Buka deh. Nih, Maya. Nah, di dalamnya ada mainan seperti ini, harus dirangkai terlebih dahulu. Disediain juga obengnya, seperti montir asli nih. Udah kosong, nggak ada apa-apa lagi. Sekarang kita buka bungkusannya. Ini dia. Sekarang kita akan coba merangkainya.
teman-teman, hasilnya seperti ini. Bisa kalian lihat bahannya. Yang ini fleksibel dari karet, bannya juga dari karet. Yang lainnya ini dari plastik. Mainan kayak gini tuh bagus buat edukatif buat anak-anak. Bisa kalian coba di rumah. Ini deh. Bagus enggak? Itu apa namanya? Apa namanya? Motor. Ya, motor. Gimana suaranya? Suaranya gimana? Nah, jika kalian suka, jangan lupa di subscribe, like, dan komen. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah. Sampai jumpa lagi. Dadah.